Kuv yog Hmoob Leeg, tiam sis mas hnub no peb cov kwv tij neej tsa Hmoob Dlawb tuaj coob dua ces cas kuv hais Hmoob Dlawb rau coob dua paub los lawm thiab cas kuv hais Hmoob Leeg coob dua. Ua tsaug koj niam. Zoo siab rau koj thiab zoo siab rau wb cov me nyuam. Kuv hais li no rau koj. Dhau li ntawd, kuv ua tsaug rau nej cov me nyuam, cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, txhua leej txhua tus uas nej muaj lub siab dawb siab zoo hais tias nej muaj nej niam, nej yuav ua ib pluag mov rau nej niam pom, txawm noj tsis tau los nej yuav ua rau nej niam pom. Kuv zoo siab rau nej cov me nyuam txhua tus, tseg tus tub tus nyab tus ntxhais tus vauv, nej txhua leej txhua tus na, kuv hais li rau nej xwb. Luag tej laus hais tias nplij tub nplij roog thiaj tau zoo, nplij niam nplij txiv thiaj tau ntuj ntoo no ces nej thiaj yuav tau ntuj ntoo, kuv hais li xwb nawb mog. Dhau no ces kuv thiaj rov qab mus hais rau koj niam, koj niam, lub neej sib sau los ua txij ua nkawm. Kuv kuj tsis xav hais tias ntshe yuav ua lub neej rov qab li hnub xyoo no. Wb lub neej yuav tshav ntuj nrig, tshav li txhiaj txhiaj. Tab sis hmoov tsis zoo xyoo no yog ib txoj hmoov tsis zoo uas kuv lub kua muag tau poob rau kuv tus kheej. Yog li cas yog hais li ntawd, kuv tus niam tsev tuaj mus pw hoo maum thaum ntev, xa los pw rau ntawm lub tsev uas ua exercise ntawd. Ces cov me nyuam qhia kuv hais tias xa niam los rau Leej Xim lawm. Kuv pw tsis kaj ntug, kaj ntug xwb ces kuv mus txog, lawv tsis kam qhib kuv mus xyuas. Hais ces tub xam thiaj nrog lawv tham tag ces lawv thiaj kam kuv mus. Kuv mus txog, ua cas hais ua li cas los tsis hnov, hu li cas los tsis hnov. Muab ntxeev ua tib tug me cev dab nrom ncees xwb. Kuv hais ob tug no, ib tug poj niam ib tug txiv neej los hu tas siab nrho los tsis hnov li ntag. Hu nrov li cas los tsis teb, hu nrov li cas los tsis hnov. Kuv hu rau tub xam hais tias cas koj niam tsis hnov li lawm. Kuv xav hais tias ntshe yuav tag li no ntshe yuav tsis tshwm hnub no, ua rau kuv lub kua muag yeej poob rau ntawm kuv ib leeg xwb. Txawm xav hais tias yuav tag li ntawd tiag los ua cas, koj niam, kuv hais li ntawd rau koj, ua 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 ces ntshe muaj li 20 los 30 nas this mam li ho hnov. Hnov los hais tias koj puas hnov tseeb li cas, kuj hais tias hnov tseeb, ntshe kuv tsaug tsaug zog xwb. Thiaj zoo siab hais tias koj niam, koj txhob ua li ntawd kom cov me nyuam yuav tau, yuav ua ib pluag mov ua kev zoo siab rau koj, thiaj tau hais li ntawd rau koj, koj niam. Dhau li, koj niam, wb lub neej kuv qhia ib qho rau koj hais tias qhov zoo kuj muaj, qhov tsis zoo kuj muaj. Kuv nco txog hais tias koj ua niam ntxhias, kuv ua koj txiv ntxhias thiab. Thaum ntawd muaj ob tug ntxhais peb tug tub, tshaib tshaib ua nqhis peb mus ua dab ua tsov luag, mus ib hnub kev los yog ib tav su kev los yog, tus puag tim lawv hu Pam Pov tid. Kuv tus tub Txawj Pheej mas ntxhais ko taw mas av muab noj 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 mus tsis taus quaj quaj. Koj cem cem kuv hais tias koj niam ua cas tus me nyuam quaj quaj txhob xyuas, ntxhais ko taw twb tsuj tsis tau lawm. Muab xyuas av muab ntxhais ko taw noj tau cov nkiag taws tag huv huv lawm. Kuv mam muab ib txoj khaub hlab qhwv ces thiaj mus. Peb mus ua dab ua tsov luag. Thaum ntawd tsis muaj cov me nyuam yaus, tsuas muaj peb ob tug me nyuam hlob thiab cov me nyuam me ntawd xwb. Es ces ntxoov yias ntawd wb mus ua toov laj ces niam Nyiaj Ntsa npaum ntawd zov lawv peb tug nyuag me hauv tsev, hauv lub tsev Looj Tsawb tom hav zoov xwb. Lub neej ua neej nrog hav zoov hav tsuag, noj nplooj hmab hmo ntoo. Coj nej tuaj mus hla teb hla chaw, hla niag ntaj niag riam, hla ntsis ntaj ntsis phom, dhau tuaj mus rau Thaib teb. Wb cov me nyuam cov tus nyuaj tshaj plaws mas yog Tub Ntxawg thiab Sua. Neb ob tug no neb tau hlub neb niam kom txaus na. Ho dua li cov mas tus tsis nyuaj, Ntxoov Yias thiab nim no Tub Ntxawg, Sua nej peb tug no mas koj niam tus nyuaj tshaj plaws. Ntxoov Yias li mas tsis muaj txiv nrog tu, koj niam tib leeg nyob nraum koj niam lub nraub qaum loj hlob. Ho Tub Ntxawg koj li mas koj pw tau ib lub hlis thiab 15 hnub. Ho Sua koj li mas tau 12 hnub koj tib tug nco nqa twb txhav li txhav xwb, koj niam tias ntshe yuav ua li no kuj tias tsis ntshai. Loj hlob li hnub no, koj niam, yog koj thiab kuv wb txoj hmoo thiaj tau. Ho niam yau cov ces yog Xauv, yog tus tu nyuaj tshaj plaws. Yog Tub Lauj ces yog kuv mus Nplog teb lawm khiav niam yau tib leeg tu lub neej. Es kuv qhia koj hais tias neb ob tug niam, neb los sawv ntawm kuv lub xub ntiag, neb los pab kuv, nyob li lub rooj neb los pab kuv nqa ib tog, peb lub neej thiaj ntse los vam meej nrhiav li neb hnub no. Tab sis hnub no kuv qhia rau neb ob tug niam thiab kwv tij neej tsa thiab cov tub cov nyab cov me nyuam cov ntxhais cov vauv sawv daws hais tias, xyoo no yog vim cas kuv hais tias ho ua neeg rov qab thiab txom nyem tshaj plaws. Niam yau los pw raws lub lav xwb, niam hlob los pw raws lub lav xwb. Hnov dej nrov tsis tau dej haus, pom taw cig los tsis tau taw ntev. Qhov no yog ib qho uas ua neej rov qab. Tab sis ho zoo siab tias nej cov me tub me nyuam, cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, nej ua lub neej vam meej ntws, muaj fwm ntsej muag luag ntxhwb ntxhi nrog kwv tij neej tsa. Es peb peb tug laus thiaj zoo zoo siab thiab hais tias xij peem lawm, peb muaj nyiaj los peb tsis xav siv lawm, peb muaj ris tsho los peb tsis hnav tsis zoo lawm, peb muaj mov los noj tsis qab lawm. Ces xij peem, peb peb tug laus ces lus zoo lus phem ces tham, lus sib lus hnyav los hais. Es txog koj hnub ces koj ncaim lawm los xij peem, txog kuv hnub ces kuv ncaim lawm los xij peem. Sawv daws tau rov tham li ntawd los xij peem. Muaj Vajtswv thiab muaj poj yawm txwv txooj sawv daws nrog pov nrog puag, peb nyob luag ntxhwb ntxhi li hnub ntawm no. Nej cov me tub me nyuam, nej ua ib pluag mov loj, ib pluag mov kwv tij neej tsa tuaj puv tsev nkaus li no los zoo siab kawg. Es ua nej sawv daws tsaug. Es nej cov me nyuam sawv daws, kom nej tsis txhob txhawj koj niam peb sawv daws thiab. Txij no mus tsuas yuav muaj kaj yuav muaj huv thiab ua kev zoo siab li no lawm ces yuav muaj lub dag lub zog. Es kuv qhia li ntawd rau nej xwb. Es lub neej qhov zoo los yeej muaj, qhov phem los yeej muaj, qhov sib los muaj, qhov hnyav los yeej muaj. Tab sis tej qhov uas hnyav hnyav twb dhau tag lawm, tej qhov uas ho yuav zoo zoo ces twb ho tshwm los zuj zus lawm ces kuv qhia li rau nej cov me nyuam xwb, thiab kuv hais li no rau neb ob tug niam xwb. Yog tias neeg ces tsuas muaj laus, tsuas muaj yug, los loj hlob zoo li ntawd xwb. Ces kuv hais li no xwb, txawm hais tau tej los ho sib ho tsis zoo mloog los nej cov kwv tij neej tsa thiab nej cov dab laug, niam tais yawm txiv, cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, cov phooj cov ywg sawv daws nej zam txim. Ho hais tau los hais tias ho zoo, mloog zoo yuav los sawv daws ho mloog. Dhau li ntawd, kuv hais ib qho rau nej sawv daws paub, nej cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv. Tej laus hais tias koj haus tau koj niam koj txiv ntim ej kuab txwg, koj hnav tau koj niam koj txiv lub cim yaj tshuab pwg, ces hnub no nej hnav tau lawm thiab. Es nej tus hlob hais tus yau, tus niam hais tus txiv kom lub cuab lub yig ruaj khov, es nyob laus li peb peb tug laus xwb ces kuv zoo siab lawm mog. Lus hais li no rau nej xwb, ua nej sawv daws tsaug.